Cześć, witajcie. Słuchajcie, mnóstwo ludzi mówi, że coś zrobi i tego nie robi. Czyli sama sobie nie ufasz, to jest pierwsza rzecz, a drugie, nie wierzysz, że coś zrobisz, bo wydaje ci się, bo twoje nastawienie gdzieś wewnętrznie jest, że nie dasz rady tego zrobić. Czy możesz dać radę to zrobić? To, co chcesz zrobić, to, co chcesz zmienić w swoim życiu, możesz, tak samo jak i ja, tak samo jak i każdy, ale musisz znaleźć na siebie sposób. Przede wszystkim zacznij od jakiejś błahej sprawy. Jeśli coś sobie obiecasz, to po prostu to zrób. Spróbuj to zrobić. I tak krok po kroku, jedna rzecz za drugą. Wszystko będzie ok. Fantastycznego dnia dla Was. Ja lecę na trening. Hej. Słuchajcie, wiara w siebie to jedna z najważniejszych rzeczy.